Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan berbagi tips sederhana untuk mengobati anak kecil di saat batuk pilek. Caranya itu kita siapkan bawang merah yang sudah dikupas dan sudah dicuci bersih. Lalu kita potong menjadi 4 bagian atau lebih, iris tipis-tipis kayak gini juga boleh sih. Kalau aku sih biasanya 4 siung bawang merah cukup ya. Terus diiris kecil-kecil, kan kasihan ya kalau si kecil batuk pilek itu nafasnya susah, apalagi ditambah batuk, dadanya kasihan tuh sakit ya. Jadi cara sederhananya kayak gini aja, yang gampang buat pertolongan pertama. Dan di dapur juga selalu ada bawang merah sama minyak telon. Nih, setelah kita iris tipis, kita masukkan dalam wadah. Boleh pakai mangkok, pisin macam gini, piring kecil atau yang lainnya. Setelah itu kita tambahkan minyak telon, boleh merek apa aja. Kalau aku pakai My Baby, secukupnya, ini agak banyak juga boleh. Setelah itu kita balurin ke punggung si kecil, kita oles-olesin. Ini anggap aja punggung si kecil ya. Olesin di sekitar punggung, di dada, terus di area betis, dan boleh juga di telapak kaki kanan dan kiri. Kita lakukan ini perlahan, lalu diolesin secara rata. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.